Brawo dla niego! Brawo! Trzecie miejsce walka finałowych 13-wiecznych. Za chwileczkę. A teraz ostatnia walka półfinałowa. Rycerzy 15-wiecznych. O, ja myślę, że za momencik będzie się działo. Ale oni muszą usłyszeć wasze oklaski. Proszę Państwa. Brawa, dziękujemy za doping. Potem już tylko Gotowy? trzecie miejsce, pierwsze miejsce i walka finałowa między trzema finalistami. Walka! Doping, tak właśnie dzieci, bawimy się. Dopingujemy swojego ulubieńca. To jest Wojtek! Ran! Kuźwa. Stop, rozejście i zaczynamy. Walka! Ran! O, co za mocne trafienie. Walka! Uwaga, stop! Na środek, zobaczcie Państwo, nic nie widzą jak walczą. Na środek. Brawa dla nich, jak się okładają. Walka! Dawaj Wojtek! Nisko! Drugie, powtórka, bardzo ładna walka. Próba Zapasy. przewrócenia przeciwnika. Podwoiliśmy specjalnie dla Państwa, zobaczcie. Ale tak będą wyglądać walki półkurtowe albo jeszcze ostrzej. Także warto z nami zostać do końca Polska. Akcję rozpoczął zawodnik. Ostatnie 5 sekund, panowie. Niebieski. Doping! A zakończy. Niebieski dzieci krzyczą tutaj, a ja tu słyszę czarny. Gotowi? Stikiem na żółtym polu. Walka, ostatnie 5 sekund. Nisko! Dawaj! Stop! Stop. Stop. Wyrównany, nie? Wygrał rycerz Herbudzik! Ale bardzo ładna walka. Walka, moment. Proszę Państwa. Właśnie skończyliśmy walki półfinałowe. Przechodzimy do finału. Wizualnie jakoś. Proszę Państwa, o trzecie miejsce w finale walk 13-wiecznych walczy Błażej, bracia Dobrzyńscy, Marek, bracia Dobrzyńscy, a więc walka tak naprawdę osób, które się bardzo dobrze znają, z jednego bractwa. Zapraszamy na środek. Przygotowuje się do walki.